Tsoom phooj ywg hmov tshua, tej thaum ib nrab sawv daws yeej paub lawm hais tias xyoo 1974, thaum cov phooj ywg Amelikas tso tseg teb chaws Nplog, Hmoob txoj kev tswj kav zaum no ntshe yuav ploj mus. Thaum Amelikas tau rov lawm, cov tub rog Hmoob nyob Nplog teb raug Nplog caum tuaj rau txhua qhov chaw, pem tej toj roob, nram kwj ha, tom tej hav zoov. Peb raug tso tseg, peb dhia tsis dim ntawm Nplog teb, peb yuav mus Thaib teb los mus tsis tau. Peb yog thawj coj twb tau tso peb tseg. Tam sim no peb twb nyob rau teb chaws Amelikas, tiam sis tseem saib zoo li yog ib co neeg raug tso tseg. Vaj Pov twb tau tag sim neej hnub tim 6 lub 1 hlis xyoo 2011 rau ntawm Fresno, California. Vaj Pov muaj li 81 xyoos. Vaj Pov tag sim neej twb ua rau cov neeg soj ntsuam xov xwm ntau lub teb chaws ib zaug ntxiv rov tham txog Hmoob txoj kev tsov rog yav tag dhau los, vim koom tes nrog CIA tiv thaiv Nplog thiab Nyab Laj. Hmoob twb tau sawv ntaus kob tsov rog loj muaj zog kawg nkaus, tiam sis thaum kawg poob rau txoj kev txom nyem kawg nkaus. Ntau tus nom hau thiab cov neeg soj ntsuam xov xwm ntau lub teb chaws twb muab ntau lub sij hawm caij nyoog coj los soj ntsuam tsom xam los ntawm Hmoob lub neej rau thaum Amelikas tau tawm ntawm thaj tsam Indochina. Ntawm no kuv yuav los piav sai sai Hmoob lub neej rau lub sij hawm caij nyoog tseem ua tsov rog thiab thaum tsov rog twb tau mus dhau. Sawv daws twb yeej paub lawm hais tias Hmoob yog ib haiv neeg coob huam vam, vam meej nyob rau qab teb teb chaws Suav. Txog rau century 16 thiab 17 ntawd twb tshwm sim ntau kob tsov rog Hmoob thiab Suav, Hmoob thiaj raug swb, Hmoob thiaj li tsiv txav ntaus pab pawg los mus rau Nyab Laj teb, teb chaws Nplog, Thaib teb thiab teb chaws Phab Mab. Lub sij hawm teb chaws Nyab Laj tseem muaj tsov rog, cov Hmoob nyob Nplog teb coob li ntawm 350 txhiab leej neeg. Pab pawg Hmoob Dawb nyob ze ib puag ncig rau thaj tsam tiaj Rhawv Zeb, ze ze rau ntawm ciaj ciam Nplog thiab Nyab Laj. Pab pawg Hmoob no yog pab pawg Hmoob vam meej thiab yog pab pawg muaj laj lim tswv yim, muaj coob leej ntau tus txawj ntse, vim li Hmoob Dawb thiaj tau CIA pom zoo. Lub sij hawm ntawd Hmoob nyob coob rau pem tej toj roob siab, tsiv teb raws chaw, ua nplej thiab cog yeeb xwb. Lub caij nyoog ntawd yaj yeeb yog ib yam khoom muaj nqis rau Hmoob lub neej. Lub 6 hlis xyoo 1960, thawj tub rog Koos Les yog ib tug tub rog ntawm pab tub rog tos kev tawm tsam CIA, twb ua rau Nplog teb txoj kev tswj kav teb chaws puas tsuaj, sawv los ua thawj coj tswj kav thaj tsam Thousand Oaks Nplog. Nom hau Eisenhower lub sij hawm ntawd ntshai Koos Les mus raws Communion, twb pab maj ntaus pab tub rog rau huab tais Phoumi Nosavan rau ntawm Savannakhet. Tsis tas li ntawd, raws li cov lus ntawm CIA, Government Eisenhower tso cai yuav coj qhia Hmoob ua ib pab tub rog nyiag txias, yog Vaj Pov ua thawj coj. Hmoob cia li mus koom CIA txij li thaum ntawd. Pab pawg Hmoob Dawb muaj ob tug thawj coj yog Vaj Pov thiab Tub Npis Lis Foom. Vaj Pov yog ib tug thawj tub rog twb coj kav Hmoob puag thaum xyoo 1940 txog rau xyoo 1970. Ho Tub Npis Lis Foom yog ib tug thawj coj los ntawm txoj kev tswj kav haiv, coj qhia ua neej thiab kev ua noj ua haus. Txog rau lub caij ntuj sov xyoo 1961, CIA twb coj qhia thiab pab maj khoom tawm tsam rau cuaj txheeb leej neeg tub rog Hmoob. Tiam sis txog rau lub 5 hlis xyoo 1962, Nyab Laj pab maj tub rog tuaj koom nrog Nplog, Pas Theb Nplog twb txeeb tau thaj tsam Nam Thas sab qaum teb teb chaws Nplog. Huab tais Kennedy twb tso lus rau 3000 leej tub rog Amelikas kom tsim txav mus rau Thaib teb. Tom qab ntawd ho hu sawv daws tuaj rau ib lub tuam tsev tham los ntawm txoj kev cai ua neej rau yav tom qab, tseem ceeb yuav tso teb chaws Nplog rau Nplog tswj kav. Harriman yuav txiav txim lawv kom tau CIA mus, txhim tsa teb chaws Nplog kom ruaj khov, txawm tias government Ngô Đình Diệm teb chaws Nyab Laj tsis kam. Hnub tim 23 lub 7 hli xyoo 1962, Nplog tau tso tawm tias txhim tsa tiaj tus teb chaws muaj 666 tus thawj coj tswj kav tub rog Amelikas tawm ntawm Nplog teb mus. Pab tub rog Hmoob yog CIA coj qhia tswj kav tau muab tso tseg rau ntawm no. Xyoo 1963, cov nom hau nyob Kennedy rov qab tso cai rau CIA tuaj Nplog teb txhim tsa coj qhia 20,000 leej neeg tub rog Hmoob ua tsov rog tiv thaiv Npab Viag, Nyab Laj thiab Pas Theb Nplog. Cov tub rog Hmoob zaum no twb tau coj qhia thiab pab maj ntau khoom tawm tsam. Thaum chiv thawj ua rau lawv tawm tsam muaj lim kawg nkaus, txiav tau ntau txoj kev pab maj txhua yam khoom tawm tsam tuaj teb chaws Nyab Laj tuaj. Tab sis cov tub rog Hmoob yeej piv tsis tau lawv, vim tom qab ntawd Nyab Laj tuaj coob dhau lawm. Txog lub 5 hlis xyoo 1968, muaj li 30,000 leej neeg tub rog Nyab Laj twb tuaj txog rau Nplog teb. Tawm tsam twb ua rau Hmoob cov tub rog tuag coob heev, tiam sis thaum cov tub rog Hmoob raug tuag li ntawm 1,000 leej neeg ces CIA nyuam qhuav npaj li 300 leej tub rog CIA tuaj pab ntxiv xwb. Lub sij hawm ntawd CIA qhuab yuam huv tib si cov me nyuam hluas, cov yawg laus, poj niam tub se mus ua tsov rog tiv thaiv Nyab Laj thiab Nplog. 30 feem pua tub rog muaj li 10 txog 14 xyoos, 30 feem pua tub rog muaj li 15 txog 16 xyoos, 40 feem pua tub rog muaj li 55 xyoos rau yav saud. Muaj ntau zaug CIA twb tau ntiav coob leej tub rog Thaib tuaj pab maj tawm tsam nrog lawv thiab, tiam sis yeej yeej tsis tau. Txog thaum kawg, Amelikas thiaj tau yoom dav hlau coj los tawm tsam nrog Nyab Laj thiab Nplog. Xyoo 1973, ua li cas los yeej yuav yeej tsis tau lawm. Amelikas tau ua siab tawm ntawm Indochina mus. Thaum Amelikas mus lawm, cov tub rog Hmoob pib txom nyem lawm zuj zus. Tau kev pab maj los ntawm cov tub rog Nyab Laj, xyoo 1975, Pas Theb Nplog twb tau yeej tsov rog tuav ruaj teb chaws. Hnub tim 2 lub 12 hlis xyoo 1975, Pas Theb Nplog twb muab teb chaws Nplog kho pauv hloov dua, muab huab tais Xisavas Vatthana thiab Prime Minister Souvanna Phouma tau muab tshem tawm. Hnub no los ntsib sawv daws li no xwb. Foom ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom mloog txhua leej txhua tus ua neej ntsib kev tshav ntuj, mam sib ntsib dua.